Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan ambo hormati kasado orang tiaka, orang awak sadonyo bayi nan ado di rantau maupun nan ado di tiaka. Sanak sadonyo indak teraso awak lah selesai pulo puaso di hari kedua. Mudah-mudahan awak dapat menjalani ibadah puaso di hari-hari selanjutnya sampai selesai sadonyo di bulan Ramadan tahun kini ko. Ko tu sebenarnya ndak teraso deh yo bona copek bona berlalu sana. Beko tahu-tahu lah tiba pulo malam takbiran atau malam takbir lah ka berlalu pulo leh bulan Ramadan tahun kini, dan tentu selanjutnya awak menyambut hari nan paling dinanti-nantikan, iaitu hari kemenangan, Hari Raya Idul Fitri. Untuk dan sana para perantau nalai bisa pulang raya kini tentu sehari dua hari menjelang raya lah tiba di tiaka dengan segenap gaya dan kurenahnya tentu saja ya dan sana sadonyo. Itulah sama-sama tahu gitu, ndak usah dicari tuan lain ya. Namun baik itu tentu indak seketek pulo doh orang awak atau orang tiaka nan indak pulang kampung, nan indak barayo di rumah rayo kini, tapi hanya rayo di rantau. Untuk awak mana lun tahu, tentu ada bertanya-tanya dalam hati awak. Bah kau nak pulang rayo agak si fulan? Bah ajak agak. Lain nak tiba di rumah malam takabir, sembahyang rayo ndak pula tampak. Bah lah agak. Tentu itu pertanyaan kita selaku orang nan indak tahu. Kok awak kaji-kaji bona, sabonanya alasannya indak ada nan spesial bonar. Alasannya biasanya nan biasa juga. Bukan sesuatu nan aneh ataupun janggal. Kebanyakan orang awak nan indak pulang raya tentu biasanya dek terkendala masalah biaya. Biasanya ndak ada nan lain pada itu di sana. Itu masalah nan selalu harus awak hadapi. Masalah biaya, masalah dana, kama akan dicari. Cuba kita hitung-hitung bara biayanya misalnya. Kalau misalnya awak merantau ke Jakarta, itu rencana lagi ke pulang rayo kini. Baralah kira-kira biaya. Dan pertama nak dipikir tentu biaya transportasi. Dan biasanya perantau kalau pulang kampung tentu nan keren tentu naik pesawat. Nah kalau menjalang rayo tu iyo ndak ada rogo tiket pesawat nan murah doh. Sakurang-kurangnya 1.700.000, 1.800.000, atau normalnya pada umumnya tembus 2 juta. Nah taruhlah awak ambil angka rata-rata 2 juta ya sanak sadonyo. Untuk keluarga nan beranak 2 berarti ompe orang sadonya ndak. Nah tiket pesawat 2 juta dikali ompe orang sama dengan 8 juta. Pulang aja baru tu sana. Nan balik karantau balik. Sebanyak itu pulo. Jadi 8 juta dikali 2. 16 juta. Itu tiket pesawat aja baru. Olun bikoleh oto dari bandara ke tiaka. Kalau oto charteran sekitar 500 atau 600 cie oto dari bandara sampai ke kampung. Taruhlah lain nombor aja supir 500.000 menjalang kerayo. Akali pula 500.000. Tentulah 1 juta. Cakap bara ongkos pesawat aja 16 juta ditambah 1 juta untuk charter oto pulang balik. Lah 17 juta. Itu ongkos saja baru tu sana. Babe ko belanja di jalan. Makan segala macam, kok ada biaya-biaya boarding di bandara atau lain-lain dan harus dia keluar pulo, tentu bertambah pulo. Itu cik lai nan oleh-oleh bah. Ndak ka membawa awak pulang, kama muko ka dilotaan. Malu indak alang
Kalau orang rantau indak magi oleh-oleh ketika pulang kampung. Sekurang-kurang dodol atau niat eten, kok ada puluh nama kondak beko dun sana. Ada nama kondak misalnya tarompah, ada nama kondak baju dari Tanah Abang, ada nama kondak sepatu, nan induk-induk beko kok puluh kondaknya, kok batik lah, kok tilokuang, kok jilbab, kok lain segala macamnya. Untuk oleh-oleh ko nomuah habis pulo pitih agak sejuta kurang lebih sana. Cako 6 boleh juta pesawat, 1 juta auto, 7 boleh, tambah 1 juta oleh-oleh. 8 boleh juta sana sadonyo. Itu ongkos pesawat, auto, jo, oleh-oleh lah habis 8 boleh juta. Biko selama di rumah biko biayanya bah. Lai kemungkin awak indak mengeluhan piti. Indak kemungkin doh. Selama awak di kampung, mungkin 5 boleh hari, sekitar 2 belok. Pengeluaran tu ndak kemungkin pula sengenek lo deh. Ndak kemungkin pula awak ndak kemamboli niat eten deh. Ndak kemahagia niat eten ke dun sana ke kemanaken, ke anak-anak dari dun sana awak nanti bo je orang gaeknya ke rumah. Ndak kemungkin pula deh. Ulun bikoleh selama awak di rumah teragak pula jalan-jalan. Kok poi jalan-jalan ke Oro, kok teragak mengingat jom godang ke Bukit Tinggi, kok teragak mengingat ke Padang misalnya pantai lah itu di Padang kedingat, atau kok ke Maju lah. Tentu itu butuh biaya nan indak seketek pula deh. Kok di total bisa jadi lebih dari 20 juta biaya untuk pulang kampung di hari raya sana. 20 juta lebih. Untuk amannya kira-kira aja kuah, siapkan aja lah 25 juta. Nak aman bona kira-kira. Nak tonang dalam hati. Jadi anggarkan 25 juta untuk biaya pulang kampung selama hari raya. Iyo malah. Sedangkan awak karojo di Jakarta bara gaji. Kok lai gaji di atas 25 juta ndak bahar doh. Ndak terasa deh. Pengeluaran sebanyak itu bisa ditutupi jo sekali gaji. Jo sekali THR. THR kan sekali gaji. Bisa ditutupi jo itu. Tapi sianya orang awak kena lai bagaji 25 juta lebih di Jakarta aku Yo dan rasa yo ndak banyak. Ndak banyak dah. Sorry bona lah sianu bona orangnya tu nang kabagaji dia atas 25 tu Kau indak manager, kau indak direktur, kau indak pemilik usaha nan lah berhasil. Itunya kok lai. Tentu ndak banyak orangnya dah. Dan kebanyakan gaji tentu ya biasa-biasa aja. Kehidupan biasa-biasa aja. Dan untuk awak yang biasa-biasa kok sekodang itu biayanya yo ka pulang. Coba utang pulang kampung. Nama jo. Banyak orang nama jo dan sama itu. Dibayar utang, diambil kredit, diambil pinjol. Pulang kampung awak, malagak awak ditiaka selama 2 belok. Sudah tu pulang kiko, rasailah kiko raso membayar cicilan utang itu. Untuk orang yang lebih berfikir panjang, tentu jalan ni kau indak ditempuh deh. Lebih rancak awak mengalah jo keinginan nan menggebu-gebu untuk pulang tu. Kecil ndak ke ibu hati rayo di rantau. Tengoren orang tekabi di rantau ke sana. Titi ayam mato betul. Maili ayam mato ke bawah. Takona tempat sembahyang rayo di kubu ketika mendengar orang tekabi di rantau kuah. Tapi baalah. Badan aja nan di rantaunya. Nanati lah tibo di tiaka. Nan perasaan awak labar asal di kubu kini kuah. Sembahyang rayo, jo dun sana nan ada di kampung, jo kasado urang tiakanan lainnya. Jadi itulah nan biasanya nan menjadi alasan sanak sadonyo kok orang rantau indak pulang ketika hari raya. Dek tak pasal keadaan.
Bukannya dek sombong, bukannya dek angkuh, bukannya dek lupa ke kampung, bukannya dek kacang yang tak tahu je kulitnya leh. Indah ado tu dah sana. Tak mungkin dah awak orang tiaka lupa je asa. Tiaka tompet lahir, tompet awak bermain dari ketek sampai godang, kama jo badan di bawah, dan tiaka ko kata kona juo, walaupun indak bisa pulang. Jadi dun sanak lah tahu jawabannya, kalau ada orang rantau nan indak pulang rayo. Iko indak orang aja nan sabuk dah sana, tak masuk diri dan surang. Jadi besok kau indak tampak dia mencoguk di kubu, kau indak tampak dia ni liam mudiak di tiaka ketika hari rayo, lah sama-sama tahu kita, sebabnya. Agak panjang cerita awak sekali ke sana. Ayo dek nama bahas ko agak borek masalahnya. Baik itu sajalah dulu, kalau lebih terkurang mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.